Bon dia minis Oji N sta li ta toma un solinhu li N ben faze kel vídiu li na rua Pa nhos oia ma ténpu li tanbê sa sabi Bon, kel vídiu li oji N ben faze-l pa uns livianas Pa nhos para pamodi ka sta bunitu más Dipôs N ta splika Ten un amiga di meu di infánsia El diskubri-m na Facebook El manda-m mensaji Kantu N entra se Facebook pa N djobe se fotu pa N oia modi ki el bira kes kuza si, kuriozidadi N ka atxa nin fotu di sel So fotu di se fidjus, un monti N manda-l mesaji N pergunta-l pamodi ki el poi so fotu di se fidju Ma N kre odja-l El fla-m, Ami, Tel, abo kre pa N poi nha fotu? Pensa mi dodo Bo kre pa kunbosa spanha nha fotu pa ba mata-m na kaza mestri Inês, Nha sa ta obi? Nha sa ta obi, minis? Kel-li nton é ka liviandadi, ah? Bu ka ta poi bu fotu pa kunbosa ka panha pa ba matau na kaza mestri, bu ta poi di bu fidju, ah? Ah, é simé. Bu fidju si kunbosa mata, bu ta faze otu. Bu ka odja ma bo é mau mai, mau mai, ah? Pamodi si bo ka ta poi di bo pa kunbosa ka matau, pamodi ku ta poi di bu fidju? Ha? Minis, si fotu ta mataba algen, ami nton mi é finadu ki sta li sin, ka simé? Pamodi inimigu N ten un monti, debe N staba mortu. Es é un monti, pur isu ki N ta fla nhos para di liviandadi. Un kardumu sima txitxarinhu, ora ku odja es djuntadu na kunpanheru, ku boka dentu obidu kunpanheru, es sta na fla kunpanheru kal kaza mestri ki é midjor. So livianas, spera N fla nhos kal kaza mestri ki é midjor, kel ki N ta bai. Midjor ki kela ka ten. Nhos bai la nhos ta odja. Kel kaza la txoma igreja. É kel mestri di la é Deus, midjor ki el ka ten. Mininu, nhos dexa di liviandadi pamodi ka sta nhos bunitu, má nau. Divagar na mundu.